Vise-Ministra ba Asuntus ASEAN aprezenta akordu kuadru kona-ba servisu AFAS no akordu komérsiu servisus ASEAN ba governu hodi aprova. Iha reuniaun Konsellu Ministru kuarta ne'e, governu halo análize ba aprezentasaun husi Vise-Ministra ba Asuntu ASEAN, Milena Maria da Costa Rangel, kona-ba progresu Timor-Leste iha prosesu adezaun ba akordu servisu ASEAN nian, liuliu akordu kuadru kona-ba servisu AFAS, no akordu kona-ba komérsiu servisu ASEAN nian. Ohin, depois de rona tiha husi ASEAN Sekretariadu iha Jakarta, Sekretariadu ASEAN iha Jakarta, no mós Estadu membru sira, kona-ba ita-nia oferta ba servisus. Sira husu para ita bele ajusta sasán balu, tuir duni sira-nia kritérius mínimus sira. Ne'e duni ita akomoda pedidu ida-ne'e, entaun lori fali mai, hato'o iha Konsellu Ministru para depois aprova i fó mós mandatu ba tékniku sira, ba negosiadór sira, ba ita-nia akordu ekonómiku, para depois bele ami komesa halo ona negosiasaun ba akordu ekonómiku sira, ne'ebé refleta duni ita-nia interese, akomoda duni ita-nia interese nasionál. Durante reuniaun ba dala 110, Komité Koordenadór ba Servisu nian, ne'ebé hala'o iha fulan Juñu tinan ne'e iha Laos ASEAN, halo avaliasaun ba kuadru kompromisus Timor-Leste nian, hodi identifika nesesidade atu ajusta subsetór 20 iha modu tolu, prezensa lokál, asesu ba merkadu, hodi kumpre kritériu mínimu AFAS nian. Daudaun ne'e Timor-Leste kumpre ona subsetór 306, husi subsetór 326 ne'ebé presiza atu adere ba akordu sira ne'ebé temi ona. Aleinde ne'e, Konsellu Ministru mós fó mandatu ba Vise-Ministra ba Asuntu ASEAN atu hamutuk ho ministériu relevante sira lidera negosiasaun kona-ba ajustamentu tékniku ba kuadru kompromisu, nu'udar pasu fundamentál iha prosesu adezaun plena ba akordu servisu rejionál sira ASEAN nian, to'o tinan 2036, tuir kalendáriu ne'ebé estabelese ona ba nasaun sira hanesan Kamboja, Laos no Myanmar. Simão Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.